Nyan bukan? Ureueng agam meunyoe cinta na keu soe maksud? Nyang nan si Aisyah maksud. Oh, neudeungoe nan Aisyah ikheun bak lagu. Mak lé jantong. Seolah-olah si Aisyah, si Aisyah tatanyoe. Pakon? Karena cinta bergetar hati. Cinta membuat yang jauh jadi dekat. Cinta membuat yang pahit jadi manis. Cinta membuat mi dan ayah buta. Cinta kheun awak nyoe buta. Kami. Ya bukan? Cinta keu suami teuh, cinta keu calon suami teuh, meunan cit kamoe agam cinta keu calon peurumoh, cinta keu peurumoh. Kamoe sampai geumetar até óh meudeungoe nan ureueng inong nyan. Kemudian apalagi meunyoe seandainya mak dan ayah ureueng inong nyan ka tateupeue ineuk cok lé gob, brat lom teuganggu até teuh sampai han teungeut malam. Teutapi pakon lé nyoe tapeugah cinta keu Nabi? Watée tadeungoe nan Nabi, hana geumetar até teuh. Watée tadeungoe nan Nabi Muhammad, han tatem meuseulaweuet keu gobnyan, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau Allahumma salli wa sallim alaihi. Pakon hana geumetar nyoe? Karena cinta geutanyoe mantong cinta sekedar di mulut. Karena cinta geutanyoe keu Nabi mantong bak babah sagai. Karena cinta geutanyoe keu Nabi kon cinta yang sebenarnya. Maka até geutanyoe watée tadeungoe nan Nabi hana geumetar. Nah, seharusnya watée tadeungoe nan Nabi beugeumetar até geutanyoe dan berindu ingin bertemu dengan Nabi geutanyoe dan berindu hadir Nabi geutanyoe dalam mimpi geutanyoe, mak dan ayah. Walau hana bisa takalon lahé secara nyata, karena mungkin lé bertemu dengan Nabi geutanyoe secara nyata, mak dan ayah. Karena pakon? Karena Nabi geuwoe bak Allah 1400 thon nyang ka lewat. Tetapi mantong bisa geutanyoe taimpikan Nabi geutanyoe beuhadir dalam mimpi geutanyoe. Mi, na nyang ka pernah meulumpoe ngon Nabi? Nah, sagoe nyan, na nyang ka pernah meulumpoe troh Nabi lam lumpoe? Hana lom, yum lasah. Hana, ureueng agam. Hana cit. Pakon lé geutanyoe mak hantom talumpoe meurumpok ngon Nabi? Karena cinta geutanyoe keu Nabi gohlom brat. Seandainya cinta geutanyoe keu Nabi brat, mak dan ayah, maka Nabi akan troh lam lumpoe geutanyoe. Akan troh lumpoe geutanyoe. Tanyoe gohlom brat cinta, adak tapeugah pih gohlom brat, mak. Hadirin hadirat mi dan ayah, ureueng sidroe bandum, mudah-mudahan geutanyoe seumasih na hayat di kandong badan beutroh Nabi lam lumpoe geutanyoe, mak dan ayah. Karena ureueng nyang troh Nabi lam lumpoe, insya Allah ureueng nyan akan husnul khatimah, mati lam keadaan iman. Kiban cara teuma Teungku geutanyoe beutalumpoe troh Nabi? Beuleu meuseulaweuet keu Nabi. Biasakan lidah berselawat kepada Nabi. Biasakan lidah nyoe, mak dan ayah, tapeuratéb aneuk deungon seulaweuet keu Nabi. Biasakan lé nyoe sira taduek, sira tadong, tabeuseulaweuet keu Nabi. Dan meunan cit biasakan geutanyoe, mak dan ayah, di rumoh geutanyoe, nyan óh lheueh seumbahyang atau dikala kon lheueh seumbahyang, tabiasakan selalu berselawat kepada Nabi. Insya Allah Nabi akan hadir dalam mimpi geutanyoe, mak dan ayah.